Kgotso weso, dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re tswele pele ka thuto ena ya mefuta ya phuputso eo re tsepameng hodimo ha metheho ya yona, mme ha jwale re ntse re tadima mantswe ditheme ao ka bona e leng thuto e ikemetseng. Ha jwale re ntse re tadima ho itseba, e leng ha subject e leng moetsi enwa wa phuputso. Jwale re a sheba na ho thwe motho hantle ke eng, o nahana jwang, ho etsahala eng mohopolong wa hae, e leng taba tse teng ka hare ho mefuta ya phuputso mo buang ka mofuputsi. Na mofuputsi ka ba motho ya jwang? Jwale re ntse re tadima ka leihlo la Professor Andrea Hust wa South Africa, eo a ntseng a sheba mmotlolo wa Lacan wa ho utlwisisa boetsi botho bona bo rarahaneng, wa ho utlwisisa botho, Lacanian model of subjectivity, complex subjectivity. Mme ha re hopotsana videong e fetileng, re itse batho ba buang ka matla ka kopano ya tshireletso ba sekamela monahanong wa bophetheho, e leng wholeness, bo tshwantshang le tlholeho ya sepakapaka lehodimo, cosmos. Ba tadima system ya sepakapaka lehodimo, cosmos, hobane tsa lona di phethehile, di tsitsitse, di kgutsitse, ha di thulane, ha di qeshelane, ha di sututsane, empa e nngwe le nngwe e sebakeng sa yona. Mme ba rata ho futsisa batho sepakapaka lehodimo ka kopano ya lona e phethahetseng moo tsohle di leng teng. Jwale ho ntse ho ikamantswe le se tshohlwang videong ena, batho ba sekamelang ho bophetheho, e leng wholeness, ba thoma motaele wa paranoid kapa motaele wa tshireletso ho thweng ke security centered libidinal style, ka ho kgolwa kapa ba dumela ba re bophetheho, e leng ideal state, bo bonwa tlholehong ya sepakapaka. Ba tletleba ba re lefatshe leo re phelang ho lona ha le a hlopheha, ha lena system, le morearea, ke hatadi, le lebe, ke malwetseng, ke manyofonyofong. Ka ho ba lora e ka lefatshe le ka eba paradisi tse mpe tsa tloswa. Empa ha ba fumana seo ba se batlang, ba teana le ho thula thaba, e leng aporia, molemong wa ho fumana tshireletso e thata-thata. Motho a ha dibopeho, di-structures tse tiileng, tse rigid, empa ka ho etsa jwalo motho o lahla tshireletso. Ho a tsebahala nakong eo lefatshe le reketlang ho senyeha dibopeho tse tiileng, tse thata. Ka ho tshwana, ke mang ya boemong ba ho pepera ha tlokotsi kapa tsietsi fihla, ha e se motho ya thatafetseng monahanong? Jwale re tswela pele ne re hopotsana, re re ka lebaka la ho thula thaba, e leng aporia, ba bang ba hanyetsa maikutlo a reng tlholeho e hlotswe ka tsela eo sepakapaka lehodimo le leng ka teng, empa ba re bophetheho, e leng past state, bo qadile ka modubadube, chaos, o dubakaneng hampehadi, o hlakahlakaneng haholohadi. Modubadube, e leng chaos, o hlaloswa e le qetello ya qetello, e leng ho bitswang entropic dissolution, moo dinthwana-thwana tsa tlholeho, e leng di-particles, di arohanang ho fihlela moo di seng di sa arohane, kapa ho fihlela moo di seng di sa hohelane, di arohana ho fihlela moo di seng di sa hohelane, moo di seng di sa qeshelane, moo di seng di sa amane jwang le jwang, empa moo dinthwana-thwana
tsa tlholeho e leng di-particles di ikemelang ka botsona dibakeng tsa tsona ka matla energy a matlafatsang boemo ba tsona fela. Ka hona boemo ba tlholeho bo bonwa bo dubehile bo le matla bo le ditshobotsi di ngata. Ka pono ena ya tlholeho batho ba bang ba thoma motaele wa bolokolohi e leng historical wa ho ba teng bolokolohi ba boteng bolokolohi ba ha motho a le teng. Ba tletleba ba re experience e theolelwa tlase eka ke tsela ya lemati e sa fetolweng e sa reneketsweng poetic, mme ba re e rarahane complex ho lekana ho itshetleha ka yona ho phethahatsa boemo ba rona ka ho sheba tlholeho, ka ho ba lora ka ho tamukanya dibopeho di-structures le dihlopha tsa yona tse kenyang tjhankaneng ka sepheo sa ho lokolla ho pharalla ha matla a rona a tlholeho e le hobana ke ba swalakahlang ba tamukanyang di-structure tsa yane ya batlang tshireletso. Jwale bana ba re yane wa tshireletso o qetella o kentse ka hare di-structure tsena tse itsweng ke motho eo e reng ha dintho di fihla ena a sala ntse a sataletse jwalo ka o bontshitswe ho etswa jwalo ka lefatshe. Di-structure tse mentsi ha lefatshe le reketla ke tsona tse peperanang tse tla heleha, empa tse flexible ha di na ho etsa jwalo. E le hore bana ba historical e leng ba bolokolohi ke bona ba reng bona ha ba ile bane ba tshireletso hore dibopeho di lokela di sale di le jwalo. Ba re batla ho tswa ka hare ho dibopeho tsena tse re sitisang ho nahana ka ngaela ho tsona. Kwana ho ntse ho le teng empa e nngwe hape, haeba batho ba tokoloho e leng bana ba historical ba fumana seo ba se batlang, ba ntse ba kopana le ho thula thaba le bona molemong wa ho fumana tokoloho ho tswa tokoloho e leng from dibopehong tse kenyang tjhankaneng. Motho o tamukanya dibopeho le dihlopha tsena, empa ka ho etsa jwalo motho o lahla tokoloho ho ya nga e nngwe e leng ntho mane ke tokoloho from, freedom from le freedom to. E le hore motho o tamukanya dibopeho le dihlopha tse, empa ka ho etsa jwalo motho o lahla tokoloho ya ho ya nga e nngwe. Potso e re na ke motho ofe ya hanang ho qaqa kapa ke motho ofe ya hanang ho qapa dibopeho tse ntjha ya lokolohileng ho kgetha maemo a matjha? Karabo ha eyo. Karabo ha eyo. Ka lebaka la ho thula thaba ho ke ha eba teng dikgang tse kgodisang tse molemong kapa kgahlanong le kutlwisiso e labalabelwang ya boemo bo phethahetseng e le end state. Sena ha se makatse ho hang ha fela kutlwisiso ena e ntse e emela menahano ya ho ba teng e leng being e itswelang fela ka hloohong, e abstract, e rehellwang ka paradisi eo re kekeng ra experience. Ho thwe sena ha se makatse ho hang ha fela kutlwisiso ena ntse e emela menahano ya ho ba teng e itswelang fela ka hloohong, e rehellwang ka paradisi eo re kekeng ra experience. Ka lebaka lena Lacan a etsang moetsuwa e leng object wa matla e leng drive, matla a tobisitsweng ho moetsuwa a emelwa ke tlhaku e leng letere ei. Tlhaku letere ya ho qala ya lentswe la sefora French ya sefora le bolelang ho sele e leng other, ka sefora ke autre, outer kapa ke outer e leng other, e yane ka seforeng ke lentswe leno le bolelang ho sele other. Le ha ho le jwalo takatso ya ho fihlela pono ya bophetheho utopian ke ntho e sa etsahaleng jwang le jwang ho sa natswe monahano wa boemo bo phethahetseng e le
end state. Tabatabelo ya kubuluwa ha tlokotsi ba teng ha motho a hlokomela botumela kgwela ba hae menahanong ya bophetheho e sebetsang ho buelella osele wa maiketsetso e leng unfathomable e leng motho enwa osele wa maiketsetso. Ka puo ya Derrida, ka hopola Derrida ke yane ya re bontshitseng a etsa mohlala bothwe thuto ya hae ke yane ya ho heletsa deconstruction. Ka puo ya Derrida, menahano ya tshireletso e leng paranoid le bolokolohi e leng hysterical ya bophetheho end state di sebetsa le tsela ya ho qoba ho ananela boemo bo re phelang ho bona bo kgakala, bo sa fihlelweng, bo sa kgetheheng. Ka puo ya hae re lokela ho amohela re tshwarisitswe ke ho thula thaba aporia ka bobedi ba tsona, mme re a hopola ehlile ke yena motho enwa ya buileng ka taba ya aporia mane ba bontshang ha re nka osele re fihlisa bophethehong, e leng re mmuisho ke ha se mmui, mme mmui a re ha ke na tsena o tla nkutlwa hono ko senya puisano ha fela a fihlisa osele bophethehong. Ka mokgwa o tshwanang le yena ha re ha ke yane a etsa le yena mmui a utlwa go tseba haholo, a etsa separation pakeng tsa hae le yane ehlile hore ha re motho a le mong. Ka ho etsa jwalo a fihlisa hona sehlohlolong le ona ntse o senya puisano le hore bobedi ba tsona di tlameha ho sebetsa mohopolo mono wa puisano jwalo ka ha a re bontshitse. Jwale le mona wa bontsha hore hysterical le paranoid ka bobedi le tsona di ntse di lokela ho fihlisa kae mane ho aporia e leng ho thula thaba. Ha o nka hona o fihlisa sehlohlolong o ke ho thula thaba jwalo ka se re bone motho ha sa fetohe ho tliswa dintho tse ntjha, yena o ntse a emetsi hono ko bolela ke tsietsi e mo tobileng. Le ka ho tshwana le ha bolokolohi se le senyekgenyekge ka ho tshwana ntse le ho thula thaba, hobane bolokolohi bo senyekgenyekge le bona le tsa bona. Boteng ba motho ka boemo ba ho ba dipakeng e leng paradoxical, moo re sitwang ho phonyuwa ho ba dipakeng moo re leng ntlhapedi. O tjho jwalo hore ka ho boteng ba motho ke boemo ba ho ba dipakeng moo re sitwang ho phonyuwa ho ba dipakeng moo re leng ntlhapedi. Ka ho ha di tsamaiswe, ha di etswe regulated ka ho ikgethela. Ka lebaka lena o kgetha e le nngwe kapa o seke wa kgetha letho, o sala o le ntlhapedi e le hore lokela o kgethe e le nngwe hape o seke wa kgetha o di nke di le pedi. Ka ho ba jwalo hlile ke ha motho a le ntlhapedi. Re hloka tshireletso e le paranoid e le bolokolohi ka bobedi ba tsona, empa re ke ra phela ka ho fihlisa efe le efe bophethehong, perfection ke seo Derrida a se bolelang. Ha o kgetha bolokolohi e leng hysterical bo phethahetseng, o senya tshireletso mme o lahla bolokolohi ba hao. Ha o etsa dibopeho, ditsi le di-system tse phethahetseng tsa tshireletso, o ranthanya bolokolohi ba hao ka ho imetsa ka morwalo. Ka ho etsa jwalo ha di a tshireletseha ha o qala ho di imetsa ka morwalo di-structure tsena tsa hao. Ho ba ntlhapedi hona ke tlhaloso e hlakileng ya boemo bo re leng ho bona ho pheleng ha rona moo re phelang teng, mme hona ho lokela ho bonwa e se bothata ho hang bo tshwanelwang ke ho rarollwa.
ha re latela Deleuze le Guattari bane ba re ileng ka shebana mohopolo wa concept ho ya ka moelelo wa bona na ke re ka tadima lentswe lena modubadube sepakapakeng e leng chaosmos le tswang ho motho a bitswang James Joyce ho bolela ho sitwa ho kgetha dipakeng tsa sepakapaka lehodimo le modubadube chaos. Ha re shebile lekoya lona lena leo Lacan a buang ka lona ona o thweng ke ho sa hlaloseng ka mantswe ka leihlo la ho ba modubadube sepakapakeng. Batho ba bang ba thoma motaelo wa takatso e leng libidinal style wa paradoxical e leng ona wa ba dipakeng o tshobotsi e sa kgetheng kapa e sa kgetheng e leng eo mona mothweng e sa kgetheng undecided ehlile e ba tabeng ya hore ehlile ho baka tshobotsi ena e sa kgetheng, mme ke yona ho thweng batho ba motaelo ona ehlile ke ba motaelo wa takatso libidinal style wa paradoxical bona ke ba ho ba dipakeng. Jwale ho fihlela mona ha re tadima na videong ena sena se manehilwe kapa se manehile moralo e leng motlolo wa Lacan wa utlwisisa ho itseba ha motho ho rarahaneng ho complex ka marato e leng passions marato a mararo le feng lane la autophilia lerato la ho ba teng le ontho mane ke ontho hantle re nepe lerato la ho ba teng ke ontho hobane ontho ke boteng, ontophilia ke lerato la boteng, ebe autophilia lerato la ho itseba le anthropophilia lerato la setjhaba a mararo. Easter le metaele ya takatso e leng libidinal styles, mme re buile ka paranoid, ra bua ka hysterical, ra bua ka paradoxical. Paranoid re bontshitse ra re ke tshireletso, hysterical ke bolokolohi, paradoxical ke ho ba dipakeng. Jwale ho bonahala ho le bohlokwa ho thoma tlhakiso ena ka ho e atolla ka dinthwana tse teng ho yona tse thusang ho hlapolla ho feta, hobane mmotlolo ona wa Lacan wa ho utlwisisa ho itseba ha motho o rarahaneng o nang le kgulano e leng conflict ka monahanong o dumela ho lebiswa kwana le kwana ho latela boswekesweke ba ona, mme ka ho dumela sena o thusa hape ho utlwisisa ho itseba ha motho haholwanyane ho feta dimmotlolo tse ding tse sa dumelleng sena. Jwale ho bohlokwa le ha ho jwalo ho ela hloko marato e leng passion a mararo a hulanang empa a dumelang ho atollwa ho feta ka dinthwana tse ding monahanong wa motho. Ho bohlokwa ho ela hloko hore marato ana a hulanang empa a dumelang ho atollwa ho feta ka dinthwana tse ding monahanong wa motho. Jwale boahlodi ba boleng e leng value ha bona tsena ke lerato, passion lefe le hlahelletseng ho feta a mang monahanong wa motho. Ha ho hloka rona ke lefe le hlahelletseng ho feta le monahanong wa motho, empa ho natswa sefito sa lerato le ipabolang ho feta a mang, e le hore sena se bolela ka hare ho motho o tla tswa na sefito sa lerato le ipabolang ho feta a mang ke lefe le lona le tla bonahala ho motho moo re tla re motho enwa ha re mo tadima ke motho ya wa mofuta o itseng ya ratang se itseng. Lerato le ka hlahella ho feta a mang mothong kapa la dula le kwebetelletswe le subdued
empa batho hangata ba etelletsa pele lerato kapa passion le itseng ho feta a mang. Athe ho le etelletsa pele ho ya lolololo ho lebisa boitshwarong bo sa amoheleheng bo e leng boemo ba malwetse e leng pathological conditions. Mo tla thwele motho enwa motho a sa lokodile ha kana re qetella re ko nye wena ha ona le ntho a tsoteletseng ntho e ngwe le ngwe lokodile re qetella re nona le bothata ka mo hlooho ya hae ha e phele hantle. Ke se ke mohlala o bolelwang he. Jwale bolwetse ba bofokodi e leng narcissism ba ho ikutlwa ho hloka bofokodi e leng hore ke bolwetse e bo bitswang narcissism, mme bolwetse bona ke ba ho utlwa motho a hloka bofokodi a sa utlwe a fokola. Bolwetse ba bofokodi ba ho ikutlwa ho hloka bofokodi ha utlwana le bofokodi, mohlala bo ka bonahala bo phahama ho lerato, passion le bitswang autophilia le lerato la ho itseba. Ka lebaka lena Lacan le Derrida ka bobedi ba bona ba fana ka theory e tiisang ho tsitlallela ho ba dipakeng e leng paradoxical e leng motaelo wa takatso le divinal style e lena le thweng ke paradoxical ho feta ho tsitlallela sehlohlolo sa motaelo wa paranoid e leng tshireletso kapa motaele wa bolokulu e leng hysterical. Jwale ka kelohloko mabapi le boitsebiso bo thata hobane re batho ba rarahaneng menahanong, mme sena ke ho phela hantle. Ho molemo ho fa motho tshobotsi ya boyena e leng oneself ba hae jwana. Thato ya boteng e leng ontophilic, thato ya ho itseba e leng autophilic, thato ya setjhaba e leng anthrophilic. Re tlameha re fe motho ditshobotsi tseno e leng ena re itseng ke ya boteng, thato ya boteng autophilic, re mo fe hape thato ya ho itseba autophilic, re mo fe hape tshobotsi ya thato ya setjhaba anthrophilic. Ho elellwile le ha ho le jwalo ka ha marato passions a ka hlahella mothong kapa a kwebetellwa mekgahlelong e fapakaneng bophelong kapa maemong a itseng kapa diketsahalong. Ho a lokela ho thwe lerato e leng anthrophilia, lerato la ontophilia, lerato ontophilia la boteng hangata le kubitella autophilia e leng lerato la ho itseba. Onto e leng lerato la boteng hangata le kubitella auto e leng lerato la ho itseba, autophilia. Lerato la ho itseba le hlahella ka matla ha sena kapa sane se etsahala jwalo jwalo. Kapa o ka thwe jwalo autophilia le tla hlahella ha maemo a fapakana neng jwalo jwalo. Ho elellwile kapa ho a elellweha ho batho na lerato le hlahellang ka mothong, empa a mang le ona a ntse a itseka ho hlahella ka ha a dula a le teng ka mehla. E le ho a elellweha ho batho na lerato le hlahellang kapa le hlahella kang mothong, empa a mang le ona a ntse a itseka ho hlahella ka ha a dula a le teng ka mehla. Sena se bolela motho e mong le mong a teng kaofela ho yena, empa e le taba na ke lefe le itsekang le sefito kapa le sefuto. Ho tseba na lerato kapa passion le kganna motho ke lefe ebile e le sa tshwaneng le la hao, ho thusa ho tsebana dikamano di sentswe ke eng, kapa ho thusa ho kena dipakeng ha qwaketsano e le teng, kapa ho thusa ho kgothatsa ba bana ba etse eng jwang. Jwale ha re kgaotse mona he re tle re tlotla re tadima mona mo re tlotla re sheba mohlala mo re bontshana ha dikamano di senyehile, ha motho ana le kutlwisiso ya na
ho etsahalang ho hlahela lerato le feng menahanong ya hae, na ho a ka kena dipakeng jwang. Re tla re tadima mohlala o hlaloswang bukeng novel ya Toynbee e bitswang The Master. Re tla re sheba mohlala mono jwale re utlwe rona diketsahalo tsa ba phetwa ka bukeng ka mono ha dikamano di senyehile, na ba ka utlwisiswa jwang ho ikamahantswe le sena seo re ntseng re ithuta sona sa itsebe, e leng motlolo wa Lacan wa ho utlwisisa boetsi, botho, subjectivity bona bo rarahaneng. Weso ke a leboha hle, ha nne re tsamaye mmoho ho fanana malebela, ho fanana thuto ka puo ya bo rona ya Sesotho. Ke kopa o seke wa lebala ho subscribe ha elale.